Un día normal de mi vida, cuando no tengo que hacer nada, agarro la moto y salgo a girar. En ese momento se me olvidan todos los problemas y me relajo, simplemente me pongo el La casco moto es una y listo. pachín que pocos le entienden, es solo poner primera y todo fluye de manera natural. Es sentir el viento, el ruido del motor o simplemente hacer un viaje con amigos. Por supuesto, con la familia es mejor o con amigos, lo importante es andar en moto. De hecho, la moto se usa los fines de semana esperando que haga días lindo. Se disfruta mucho, si tienes un día malo pone primera para abajo y todo para arriba. Después de una salida en moto, el cuerpo se relaja y todo fluye de manera natural.